Impilo efele no 40 setuhole mwene ongulu eyoye ehafo ikwete lidule ashishe omovanu voye ohava ongala vashakene nave mokuku inzila omfima weshasho tuhole unene shashi omevao hakosho olonde o altalioye o tuihole mwene mesakramenziloye haehene kuse onjovoyo mwenyo ilikuse mwene ombili haijimo no mwenyo waluse tuhole orimbo lokuku imbila oshotwalayo liwalopombada Jesus mwene ove ongenda itupa tukuhole pamwe meulu